Salom, i dam ciat hia le guai, khatvei i channel panin ah kimuak leuleu hang ei le, in ah i omna ciat ah a dam kim dingin ah kilamen hang in ah, nunga Israel tawh kisai in ah a lungluthuai thupiang i gen i video a nunung penpen May kha ni 10 ni a, a maban zom ni in ah May kha 11 panin ah tuni kikal sungin ah a lungluthuai bang thu teng om cih pen kihawmsawn leuleu ding hi hang. Ahih leh pansuk pah ni in ah May kha 11 ni in ah pen USA te i Israel tan a matpa in ah bang thu gen hiam cih leh USA pen tuni Israel tawh za a za dingkhawm in ah zingteh Israel te in nasepna hoihsa lo in ah diksa lo in ah cih bang dan ahi nemnum hi lo hi ung. Tua ahih manin ah US pen bel a tawntung in ah Israel te tawh a dingkhawm ding hi ung ci-in ah gen pha hi. Tua ahih manin ah Gaza tawh kisai ahi zongin ah koikoi ahi zongin ah pen Israel in ah a sep ding uh, a sep ding amau thu hi a, kuamah in ah khaktan theih nading thu om lo hi ci-in ah gen hi. Tuate nunga i video ah zong gen khin hang in ah hih Israel te i international airport, Ben Gurion Airport pen Yemen panin ah Houthi te in ah vanlam panin ah a kap huhau in ah vanleng tampi tak ki-cancel hi i cih pen tua nunga i gen vanleng pawlkhat, airline pawlkhat a leng kikte lo buang pen May kha 18 panin ah 19 dong a sotto lai vive hi in ah tua khit ciangin ah update kik pan ding uh dan in ah a gen vive ahi hi. Tua ahih manin ah tu sung tengin ah Israel ahi zongin ah Israel tawnin ahi zongin ah khual a zit sawm i om zenzen le pen vanleng na telsiam mahmah ding uh kul ding hi cih thu ahi hi. Tuate Israel in ah Gaza saklam Judea le Samaria kim tengah pen galkap nasia takin ah behlap in ah tua lai ah amau operation tuamtuam zong ma a pang pah uh hi in ah tua lai kim tengah nasepna teng pen amau bang min pia uh hiam cih leh Gideon's Chariot ci-in ah min pia uh in ah tua pen tatmah nga pen bel tua dingin ah a reserve in ah kikoih hi ci-in ah gen uh hi. Bang hang hiam cih leh tua danin ah a munmun ah operation behlap in ah hi leh pen galkap en a nakpi takin ah kisam ding ahih manin ah ci-in ah tatmah nga pen bel a reserve in ah kikoih khol hi ci-in ah gen uh hi. Tuate Iran le USA te i nuclear vai thu kikup zelzelna pen Iran te lampang panin ah amau bang ci hiam cih leh a thupi penpen dinmun ah hih kikupna om hi ci-in ah amau gen in ah hih kikupna tungtang ah pen USA te in ah Iran pen itna le deihsakna tawh thu kikuppihna kimu lo in ah galbawl nopna, do nopna, langpan nopna bek kimu hi ci-in ah gen hi. Tua ahih manin ah ko pen nuclear vai ah pen bel ka sepnate uh nungsoh ding gelna om nai lo hi ci-in ah gen hi. Tua thu tawh kisai pen hih Israel a USA te i tan a matpa a ki-interview-na ah aman bang gen hiam cih leh tena i gensa tawh kizom in ah Israel te in ah sep ding bangbang pen sem thei in ah kuamah in ah khaktan thei lo hi ci-in ah gen hi. Tua ahih manin ah hih nuclear vai ah pen bel ngaihsut bangin ah thukimna thulem a om kei le pen khat peuhpeuh a pian theih nadingin ah Israel in zong a sep nop le sem thei hi cih thu pen tua USA tan a matpa in ah a gen suak in ah tua danin ah Israel in sem zenzen le pen Israel pen US in ah backup lian ding hi cih thu ahi hi. Tuate Jerusalem nisuahna lam tua hih Palestinian te i control-na area pawlkhat ah a teng hih Palestinian ahi zongin ah Hamas migilote ahi zongin ah tha a pia tua pa pen Israel te in ah ngongtat hi ci-in ah a mat uh thong a kia hi in ah tutung galvai in ah Hamas migilote in ah Israel te tampi a matte uh kikhekna, mi kikhekna a om takte tua pa zong pen Israel te in ah na na khahkhia uh in ah February kha in ah a khahkhiat uh in ah April kha tak ciangin ah Israel te khat that leuleu hi ci mawk hi. Tua ahih manin ah hih pa pen Israel te in ah mat dingin ah tu-in ah zong leuleu hi cih thu ahi hi. Tua hi in ah hih Israel sungah zong pen tua galvai mi kikhekna aw bang aw a zong pen bel i gengensa muhna tuamtuam a om hi in ah tua danin ah migilo tampi tak Israel in ah a khahkhiat tak ciangin ah Israel a dingin ah hoih lo hi a cici mah pen Israel sungah a bei het lo ahi hi. Tuate tu laitaka hih ka omna Hebrew University of Jerusalem le Tel Aviv University te in ah pen bel tu kal sung teng pen Nakba nipi kal ci-in ah ciamteh uh in ah, cihnopna pen hih Israel te in ah Israel state phut ding in ah a hanciam uh pan kipan in ah sihna manna a thuak khempeuh phawkna nipi kal in ah a kiciamteh ahi hi. Tua sungah pen bel a Israel te bek hi lo in ah a hua lam a Palestinian te ahi zong, ahi kei leh Arab lam te ahi zong in ah a si a mang khempeuh phawkna in ah kiciamteh in ah tu kal sung pen kilem theih penpen nading in ah a kilunggulh nipi kal ahi hi. Bang hang hiam cih leh sang naupangte sungah zong pen muhna a tuamtuam tampi a om ahih manin ah tu kal sung pen a kilunghimawh gige nipi kal sung ahi hi. Tuate Pope, tua Pope a kiteel thakpa in ah Gaza le Israel kikawmkal ah kilemna, daihna, galbeina a om theih nading le a kiman tua Hamas migilote in a matte uh bangmah pauban om lo in ah a om laiteng a khahkhiat nading a lunggulhna thu Pope in ah gen hi. Tu in ah May kha 12 ni thupiang a kahto ni in ah tua ni in ah pen a zan a Pope i thugen tawh kizom in ah hih Hamas te lampang pan in ah pen mi hong khahkhia uh in ah kua hong khah hiam cih leh USA gam mi Israel galkap Alexander a kicipa hong khahkhia hi. In ah hih pa pen a kikhahkhiat khit tak ciangin ah Israel te i Prime Minister pa tawh kimu ding geelna a om hi in ah, ahi zongin ah a kigen dan a bat teh hih pa in ah tua Israel te i Prime Minister Bibi tawh kimuh ding pen nial hi kici hi. Tua Alexander hong khahkhiat uh pen bel nitak nai 6 kim hi in ah, tua khit phet lian in ah pen bel Israel te in ah Gaza khang lam teng pen bel van lam panin ah kap a ci in ah kap pah ziahziah uh hi. Tuate USA te in ah Yemen te i asarah pen khauh takin ah susia nuam in ah hanciam uh hi napi in ah a lawhcing lo ahihna thu pen The New York Times te in ah analyze a bawlna uh pen bel hong kisuaksak in ah, tua sungah bang kigelh hiam cih leh tua asarah te in ah pen USA te i galvan dollar tan 60 le tan 7 val man ding pen San Tuipi tungah a tembaw tung mahmah panin ah kapkhia neuneu hi ci in ah kigen in ah, tham lo in ah tu kha sung bekbek in ah pen tua Yemen te in ah pen bel USA te i van le na a suksiat uh pen dollar billion 1 val bang pha ta ding hi ci in ah kigen hi. In ah a langkhat panin ah USA te in ah zong pen hih Yemen te pen San Tuipi tungah a susu uh hi in ah, a langkhat te i supna baina zong pen USA dollar bangzah bang tu kha sung in ah hi ding cih pen bel a kician in ah analyze a bawl na na om hi leh pen tua sangin ah zong tamzaw veve sam kha ding in ah a lamet huai ahi hi cih thu ahi hi. Bangbang ahi zongin ah hih mun ah pen USA in ah zong pen tu sung teng in ah hih San Tuipi kuam ah pen bel sum le pai tampi mah a bei lawh khin uh hi cih ding thu a suak ahi hi. Tuate hih video sungah i muh leuleu pen USA te i President Donald Trump le a pawlte pen bel Saudi Arabia ah va zin uh in ah, tua pen hiah en le uh cin ah Donald Trump in ah pen a tui pen dawn ngam lo mawk hi. In bilbel in ah pen hih mun ah thupi le pil ka sa gige hi. A gei a pa leuleu in ah pen bel bangmah awlmawh se lo in ah dawn suk ziau hi. In ah hih lai ah USA President pa khual a zin mat deuh in ah pen bang thukimna USA President pa in ah ong nei hiam cih leh hih UAE te pen bel USA dollar 1.45 million man pen bel galvan hihte zuak ding in ah amau a na thukim uh na na hi hi cih thu ahi hi. Tu in ah May kha 13 ni thupiangte a kahto ni in ah, hih May kha 13 ni in ah pen tua Pope a thak in ah hih America a a om Jew te i kipawlna, gamdang khat in ah ci ding hi leng America Jewish community te pen bel laikhak in ah tuate i a makaipipa Rabbi Noam Roman tua pa leihmu in ah laikhak in ah bang ci hiam cih leh tua sungah pen bel Jew te i biakna le Catholic te i biakna pen bel a thuk zaw sem le a khauh zaw sem in ah kizopna, kipawlkhopna, ki-itna, kilemna a om theih ding pen lunggulh mahmah hi ing ci in ah a lunggulhna thu pen bel laikhak hi cih thu ahi hi. Tuate Gaza pen Gaza te i taden thauh khat ahi Hassan Asli a kicipa pen taden la in ah a om laitakin ah pen tua Gaza Khan Yunis Hospital ah Israel te in ah tua lai bom tawh deihtakin ah na na deng ahih manin ah amah zong tua munah si pah hi cih thu ahi hi. Tua hi in ah tua Gaza pen taden thauh pen tua pa dan in ah a si pen bel tu-in ah 215 bang pha ta hi kici in ah, tua lo misi limlim pen bel March kha 18 panin ah tu kikal sung bekbek in ah pen 7680 pha ta hi ci in ah kigen hi. Tua hi in ah tua dan sihna mannate huhau in ah pen amau Gaza lam le hih Arab lama taden thauhte le media te in ah bang ci uh hiam cih leh tua zah in ah taden thauhte si in ah, tu sung teng bekbek in ah misi tua zah om cih pen leitung in ah Gaza pen hih ci in ah bang hangin koih hithiat hiam, UN koi lai ah om na hi uh hiam ci in ah, UN le international community te ko in ah a zasak uh ahi hi. Tuate CNN tadente in ah a suahsakna khat uh a pen bang ci hiam cih leh a sawt lo khat in ah Ukraine le Russia pen maitang kisutuah in ah kilem nading vai thu kikup ding gelna om in ah tua pen Turkey ah hi kha ding hi kici in ah tua kimuh khop nading ah pen Donald Trump zong kihel kha thei ding hi ci in ah a lametna uh gen in ah, bang hang in ah tua dan in ah CNN in ah lamen thei hiam cih leh President Donald Trump mahmah in ah zong pen kihel kha thei ding hi ing ci in ah gen hi ci in ah CNN in ah gen hi. Tuate nunga i video ah i gensa hi, hih Israel te i Ben Gurion Airport pen Yemen panin ah a kikap tak ciangin ah Israel te in ah zong thuk kik pai in ah tua Yemen te i international airport ahi Sanaa International Airport pen vanlam panin ah a na den uh hi in ah tua pen a kuang ngengngang, a sa ngengngang hi in ah supna baina tampi tak a om hi in ah tua vanleng kuan pen tua panin ah a kikhak pen tu dong a kikhak hi in ah, ahi zongin ah zani nitak lam panin ah kihong kik ta ding hi ci in ah amau lam hih Arab te i media lam panin ah thu suaksak uh hi. Tua ahih manin ah tua airport zong pen bel tu-in ah a kihong kik leuleu ding, a suak ding ahi hi. In ah tuate tua ni mah in ah pen den a i gen CNN te i thusuahsak tawh a kituak tak lo thu khat pen Reuters taden ah a suak leuleu khat om hi. Tua Reuters taden ah bang ci suak leuleu hiam cih leh tua Ukraine le Russia te pen bel kilemna ding tawh kisai in ah maitang kisutuah in ah Turkey ah a kimuh ding uh tawh kisai ah pen USA te i senior envoy nih pen bel zingteh nipi zawh nili ni pen Turkey ah kipaisak ding in ah USA te i administration in ah gelna nei hi cih thu pen kiza hi ci in ah Reuters taden ah suak leuleu hi. Tua pen CNN te i gen le hih Reuters te i gen koi zaw dik ding cih pen a kigen thei nai lo suak in ah hih Reuters te i genna dan ahih leh pen President Donald Trump zong pai ding hi cih thu a kihel lo leuleu a suak ahi hi. Tuate hih video leuleu pen tua Gaza khanglam Khan Yunis a om European Hospital a kici zatopi pen Israel te in ah a den zanna uh ahi hi. In hih zatopi pen Israel te in ah a genna ah tua zatopi nuai ah Hamas te pen bel deihtakin ah kiphual in ah a zumpi khat uh ahih manin ah tua hangin ah a kiden zan hi ci in ah hih a kiden zanna pen nasia mahmah ahih manin ah leinuai ah lei sungah pen bel misi pen a lom a tang in ah kidim in ah tua pen bel a kilakheh thei kim nai lo hi kici in ah tuni hih news kong gen ciangciang in ah pen bel misi leinuai panin ah a lakkhiat thei uh pen 40 bang pha ta hi kici in ah a liam pen bel 70 val liam hi kici hi. Tua ahih manin ah tua ni in ah pen hih mun bekbek ah pen Gaza mi a lom in ah a si uh a suak ahi hi. Tuate hih video leuleu pen Fox News panin ah kong lak hi in ah koi mun hiam cih leh Saudi Arabia hi in ah hih Donald Trump te i a khualzinna uh hi in ah tua lai panin ah hiah Donald Trump in ah video sungah i muh dan in ah bang thu gen hiam cih leh Syria te tungah US in ah khalna a piak khempeuh pen kibeisak ta hi ci in ah gen hi. Tua a gen tak ciangin ah amau lam panin ah zong pen nak takpi in ah lungdam uh hi sam in teh dingto diamdiam zawzen uh hi. Tuate Yemen panin ah missile tawh hong kikap leuleu in ah ka cisil laitak lian hi inah kei bang pen a tai thei lo suak inah bang lo khat hi peuhmah le pen a man lian ding a suak ka hi hi. Tua pen nung inah pen Ben Gurion Airport ah supna baina siatna kituak khin ahih tak ciangin ah Ben Gurion Airport ah omte zong kilau phadeuh hi kici inah hih dan inah video sungah i muh dan inah a na tai ziahziah uh ahi hi. Ahi zong inah tu tunga pen bel koimah ah kia hi cih thu kiza lo inah koimah ah supna baina sihna manna om hi cih thu pen kiza lo hi. Tun May kha 14 ni tuni thupiangte a kahto ni inah tuni pen hiah USA te i kumpipa pen tua Syria te i makai thakpa, hih makaipa pen nunglama i video te ah zong gen zelzel hang inah tua Syria te i misokpa cimawk hi ni inah tua zaw pen tawlanzi te inah a sawnkhiat khit tak uh ciang inah tua tawlanzi makaipa pen Syria a makai ding inah a kipia hi inah tun pen amah a makai thak inah a om laitak hi inah tua pa tawh USA President na na kimu inah tua lai-ah pen USA kumpipa inah thu tampi a gennate sung pan inah pen bel a thupi nga kong tenkhiat om inah khatna ah President Donald Trump inah tua Syria makaipa kiangah pen Abraham Accords a kici Israel te le hih Arab gam tuamtuamte kilem nading thukimna agreement, tua thukimna ah hih Syria te zong lut inah letmat a thu nading uh genpih hi. USA te i kumpipa inah bangci hiam cih leh Israel tawh pen kilemna na lak ding uh kisam hi. Tua ahih man inah hih Abraham Accord ah letmat thu ding, Abraham Accord ah lut ding hong gel un ci inah gen hi. Tua khit teh a nihna ah gamdang mi thautawi ngongtat khempeuh pen na gam sung uh pan inah na na hawlkhia un ci inah USA te i President pa inah gen leuleu hi. Tua khit teh a thumna ah IS te ningnen nading a pen bel US hong dinpih un, USA te tawh kipawlkhawm inah IS te peuhmah pen susia khawm ding hi hang ci inah USA te i President inah gen hi. Tua khit teh a lina ah hih Syria a om Palestinian ngongtatte pen bel na gam uh pan inah paikhiasak in, ciahsak in, hawlkhia in ci inah gen hi. Tua khit teh a ngana ah bang thu gen lai hiam cih leh Syria i saklam kuam teng a pen bel IS te etcik nading inah tavuan nong lak ding pen kong lamen hi ci inah USA te i President Donald Trump inah gen hi. Cihnopna ah Syria saklam kim a pen bel IS te a om loh nading, ahih kei leh IS te inah mun a lak loh nading, a kiphual loh nading unah vaipuak nong lak ding pen lamen hi ung ci inah USA kumpipa inah gen hi. Tuate Russia te le Iran te inah pen national payment system khat pen zatkhop ding inah amau thu kim uh hi cih thu ahi hi. Hih thu pen tu phingphing ah a piang hi lo inah nungkum 2024 kum pan inah a kipan hi inah tua 2024 kum inah pen amau ATM card tungtawn inah pen Russia te inah Iran ah tua ATM card tawh a ut bang unah van lei thei inah tua mah bang inah Iran te inah zong tua ATM card tawh Russia gam ah a ut bang unah van lei thei hi cih thu hi inah ahi zong inah tun amau tua pan inah sen khat hong kahto lai uh inah mobile application dongah hong kahto uh inah tun pen oltak inah mobile phone te pan inah tua application te zang inah Iran te inah Russia ah ahi zong inah Russia te inah Iran te kiangah ahi zong inah a ut ut unah van kilei theih nading system khat pen amau a na gel khin uh hi cih thu ahi hi. Tua khit teh hih USA te i gam sung pianzia tawh kisai analysis khat a kibawlna bang thu suak hiam cih leh tua March kha sung bekbek inah pen USA pen tourist 11% pen kiam hi ci inah kisuaksak hi. In tua lai-ah amau suahsakna bang hang hi ding hiam cih thu amau i genna pen bel nainganzi hang mah hi. Inah hih Donald Trump i nainganzi sepzia huhau inah pen bel USA ah pen bel sipuai sepna tuamtuamte a nawngkaisak banah tourist ngiat zong pen tua dan inah setit yakhai nung bang pen a kia khin ta ahi hi ci inah amau comment pia hi. Inah hih thu tawh kisai inah pen bel USA thuneite inah pen amau a USA a ding inah bel siat nading gel het kei un ci inah a hoih zaw ding mah lametna tawh gelna tampi nei inah tua dan inah a sem hi ding inah bel lamen hang inah, ahi zong inah tu tadi inah hih le pen hih Donald Trump i nasep zia huau inah pen US ah zong pen vanman zong khang takpi ding inah a lamet huai thu ahi hi. Tua ahih man inah kei a US ah om lo ka hih man inah a khang takpi maw, a khang takpi lo cih bel a thei tuan sam lo ka hi hi. Tuate Israel te i Prime Minister hih Bibi na pen Gaza pen za ah za cihnopna ah Gaza khuabup huam, ahih kei leh Gaza gambup ci mai ni inah, Gaza gambup huam inah pen bel mission kisem ta ding hi ci inah aman thu tangko hi. In nunglam inah zong pen amau Gaza ah operation kibehlap ding a, Gaza galphual kibehlap ding hi ci inah a gen tawntung uh hi inah, ahi zong inah tuna pen za a za Gaza bup huam inah pen bel mission kisem ding hi ci inah Israel te i Prime Minister inah gen inah, tua tawh kisai pen France te inah thuk kik inah, tua banga gelna nei inah tua Gaza a mawhna nei lo mipi hia zahta that khin a, tun that behbeh lai ding, Gaza huam, Gaza khuabup huam a tua dana mi thahna bawl ding cih pen maizum huai hi ci inah gen hi. Tua tawh kisai pen Israel te Prime Minister Bibi inah zong thuk pah inah bang ci hiam cih leh, no France te pen tu dong na mit uh vak nai lo inah, migilo Islamic ngongtatte mah tu dong tha piapia lai ding na hi uh hiam? Ko pen bangbang hi inah dinkhawl lo ding inah, ka tupna ka gelna uh a om bang inah mainawt ding hi ung ci inah gen hi. Inah tu sung teng pen tua Donald Trump le a pawlte i Middle East lamah a khualzitna thu mah pen a kilunglut pen ding thu a suak hi inah, hih bang inah Donald Trump pen hih Middle East lamah tua dan inah bang hang inah khual hong zin hi ding hiam cih tawh kisai nang i mimal ngaihsutna na gen nop a om leh comment ah nong gelh nading zong kong ngen hi. Inah tu sung teng pen i channel ah member kibehlap i hih man inah nakpi tak inah lungdam inah, hiah tuma ni nih lai inah pen bel koppi koppi pen i channel ah member inah ong lut ahih man inah nakpi tak inah lungdam inah, tua khit tak ciang inah Sese Tuang zong pen bel i channel ah member inah tuni ong lut ahih man inah nakpi tak inah i lungdam hi. Inah i gen zelzel a om mah bang inah hih i YouTube channel tha ong pia, subscribe ong mek, comment ong gelh, like ong pia, video ong etsak vekpi tungah nakpi tak inah lungdam inah, tua mah bang inah a munmun pan inah super thanks ong khak zelzelte na hi uh zong inah i channel ah member ong lut ngiatte na hi uh zong inah na vekpi tung uah pen ka lungdam mahmah hi cih thu pen ong gen phapha ka hi hi. Ahih leh guai tuni pen tua zah ci ni inah nakpi tak inah lungdam inah, thu dang a om kei leh ong tung ding Friday ni maw, Saturday ni maw, zawzaw ah kimuh sawm leuleu ding hi hang.